Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, teman-teman angler, teman-teman subscriber. Kembali lagi di channel Ian Jarwo. Di video mancing kali ini kita berangkatnya subuh ya guys. Habis sahur rencana kita mau puasa sih kalau kuat. Saya berangkat bertiga sama Bang Nasrul sama Bang Indra juga. Doakan ya guys, mudah-mudahan dapatnya banyak, babonnya mau naik. Oh iya guys, jangan lupa subscribe dan klik icon loncengnya biar selalu dapat notifikasi dari channel Ian Jarwo. Dipantau terus guys, cayo. Subuh-subuh guys, mantap guys, jos. Cepet. Jatuh guys. Medannya agak horor ya guys. Kita masuk dalam hutan, terus jalan di air, berendam sampai lutut airnya tuh. Bang Nasrul sampai basah di celananya. Untung tadi jatuh kameranya gak apa-apa. Oke guys, kita lanjut lagi menuju spotnya guys, dipantau terus. Medang-dang. Ya keluar. Saya bisa minggu kemarin. Minggu kemarin ya, berangkat siang. Lama ya, telepon sore. Aku empat ya, anggap itu beli sore. Biar banyak kan sampai malam kita. Kita sudah banyak. Hihi. Lumayan. Nah, nih sekalinya nih. Babon. Tunjukkan dulu, babon. Wah, ganal itu kalau itu umpannya itu. Pokoknya andalan. Hilang dah. Wah, naik juga guys. Kelas-kelas SMA lah guys. Ihi. Lampu. Pakai itu lah. Udah ganal ya? Hah? Udah ganal. Ya. Oh guys. Aduh, di bawahnya sangkut. Masih ada tapi guys. Bingung.
Guys, ahai, jos guys. Wah ini sehat nilainya nih guys, putih. Nih, babon enggak? Jempol guys. Aduh lepas. Oh guys, spotnya jos guys. Nggak sia-sia berangkat subuh guys. Rela meninggalkan peguringan nih. Mulai lagi. Lumayan guys. Wah, Om Nasrul guys. Taruh. Hai. Wah, yang penting tarikannya. Kencang guys, spot andalan. Oh, Om Nasrul. Diam. Oh, kiri kanan, yang tengah ndak narik guys. Yang tengah ndak narik guys. Kiri kanan guys. Lumayan, lumayan. Lumayan guys. Yang tengah ndak narik-narik nih guys. Dalami lagi, Om. Dalam itu. Au. Oh, guys. Hai, aduh guys, ditampar ikan aku guys. Ditampar ikan guys. Woi. Oh guys, aduh. Ayo. Masih SD guys. Nah pakai umpan anu nih. Udah nggak anu, udah nggak anu. Saya ikut nanti aing nih. Jero. Saya tahu kan. Wah guys, pokoknya nyambar terus guys, jos. Apa yang makan itu? Belum selesai pasang umpan. Strike terus. Makan dah. Nah, kelentang. Belum selesai pasang umpan. Oh, lumayan guys. Asoy guys. Ada boncosnya. Nah, Salah masukan lubang sampai guys. Dibuang, dapat ikan dibuang guys. Sombong guys. bangga kan. Iya. Saya naruh, tarik lagi. Aduh. Los pokoknya. Dua pancing kewalahan guys. Ayo pegal. Sanggup kamu 3 pancing. Oh. Dalami lagi, Om. Ahai. Oh, Om Nasrul guys. Nggak mau kalah dia guys. Gacor juga dia guys.
Oh guys, Abon jengket, momen pagi. pagi berangkat subuh guys. Payah udah pancingan lo pagi nih. Bingung. Itu. Parek. Abu. Sit lagi. Abu kisit. Oh. Wuhuu. Dalam dua-duanya. Aduh. Ah, lepasan. Harus dari sini. Sebelah sini. Ini kita pindah. Wih, ngeri ya itu. Hilang. Kanal itu. Hah? Orang langsung bus. Guys. Jos guys. Guys, jos. Begincu. Kejar kan? Sampai sini, Mas. Hah? Wah. Wuhuu. Saya benda ya. Itu guys. Wah, ini mana? Beli kagak naruh? Nyatar lah. Asal bisa kita sikat ini. Ada urusan lah. Gue hilang satu. Nah. Guys. Ahai. Tuh guys. Wes. Asoy. Mantap guys. Jos. Guys, Rame lah. lumayan meleracap. Ho ho ho. Guys. Racap guys. Asoy. Lumayan guys. Wek wow. Astaga. Banyak anak-anaknya di sini. Sarangnya tuh. Oke guys, kecil-kecil guys, tapi lumayan guys. Yang gede-gede udah pada pulang guys.